السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد على قناتكم قناة مصطفى بيس. قناة اللي تهتم بالاستعداد لمباراة تعليم تخصص التربية البدنية وكل ما يتعلق بهذه المادة. اللي كنت أول مرة كتفرج فيا منساش دير أبوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ودير جيم وشي كومونتير. إلا كان عندك شي تساؤل خليه تحت في كومونتير. نبداو على بركة الله. والإخوان، بعد الحلقة السابقة اللي درنا فيها واحد لانتروديكسيون لي كورس اتليتيك، عطينا فيها لي ديفيرونت كاتيجوري، عطينا على واحد الفكرة لي بروبليم فوندامونتال. فوالا، هادي الحلقة غندوي فيها على لي كورس دو فيتيس. والإخوان، كما شفنا المجال الفرعي واحد وجوج، حنا فين خدامين دابا بالنسبة للناس اللي أول مرة كيتفرجوا فينا. المجالات الفرعية الآخرى تلقاهم كلشي في لاشين اللي هي مصطفى او بي اس. درنا الحلقة السابقة انتروديكسيون اوبجيكتيف ديال لي كورس، دوينا على لي ديفيرونت فاز دان فوي اللي هو امبولسيون سسبونسيون امورتيسمون سوتيان، ديفينيسيون ديال لاكتيفيتي، كاتيغوريزاسيون ديال لي كورس، لوجيك انترن. دابا غندويو على لي كورس دو فيتيس. نبداو على بركة الله. Analyse et traitement didactique de course de vitesse. Définition de l'activité. Courir vite, c'est parvenir à atteindre la plus grande vitesse possible dans un minimum de temps et de la maintenir sur une distance déterminée. هي تكري واحد vitesse وتحافظ عليها. Le course de vitesse, de définition, c'est un course où le coureur doit parcourir une distance prédéterminée dans un minimum de temps possible. واحد distance محددة تقطعها في minimum de temps possible. Le coureur de vitesse fait un effort bref et intense. Le type d'effort utilisé dans les courses de vitesse, c'est un effort bref et intense. هذاك الشيء علاش نستعملو الفilière énergétique anaérobie et lactique. 100% اللي ما تستعملش أكسجين. Empêchant les muscles de s'alimenter immédiatement en oxygène. داك الشيء علاش تنستعملو الفilière اللي ماشي كونسوميش الأكسجين. Les catégories de course de vitesse. Quelles sont les catégories de course de vitesse? Le sprint consiste à courir le plus vite possible sur une courte distance sans avec obstacle, seul en relayant de 4 coureurs. Courir le plus vite possible sur une courte distance. Course de vitesse, qui fait une course sur obstacle, qui fait un relais. En athlétisme, on distingue 100, 200. Le relais 4 fois 100, 4 fois 200 dans le Maroc. Qu'il y a 400, qu'il y a 4 fois 400. Qu'il y a 110 hay pour les hommes, 100 hay en femmes et 400 hay. Le 100, cela consiste à parcourir en ligne droite une course le plus vite possible. Historiquement, le course de vitesse est l'un le plus ancien en athlétisme puisqu'on retrouve la trace plusieurs siècles avant l'origine des premiers Jeux olympiques antiques. Il est souvent présenté comme l'épreuve reine du sprint. 100 mètres من بين أول الرياضات اللي في الهيستوريك ديال الأتليتيزم، كانت تتمارس قبل ما يكونوا جوز أولمبيك. كاين 200 سي également une course le plus vite possible avec un 100 mètres en virage. اختلاف بين 100 متر 200 متر هي كاين واحد فيراج اللي خاصك تتعامل معاه وتحافظ على الفيتيس ديالك وليكيليبر ديالك. 100 mètres en virage précédant la ligne droite de 100 mètres. كاين 100 متر كاين واحد فيراج تبقى 100 متر حتى هي لين droite. C'est le même principe de recherche de vitesse maximale, mais le virage nécessite un travail plus technique et plus physique. صعيب تحافظ على السرعة في الفيراج كيما الطوموبيل، صعيب باش تم غادي بنفس السرعة فيراج تنقص. كذلك هنا خاصك تنقص le minimum de vitesse. Un travail foncier sprint et donc nécessite afin de tenir le plus long sa vitesse maximum. Le record. Le sprint, c'est-à-dire la course de vitesse sur 100 et 200 mètres, se fait avec des parts starting block. 100 ou 200 تيكون فيهم starting block. فوق 200 ما كاينش starting block. تكونوا فاهمين. Le record du monde 100 mètres est Usain Bolt الجامايكي 9.58 pardon 2009 par Florence Griffith Joy USA 10/49 1978. Le record du monde 200 mètres sur détenu par Usain Bolt تا هو 19 دابا le relais دوينا على 100 200 قال لينا 4 fois 100. Le relais est une épreuve où 4 sprinteurs doivent chaque parcourir 100 mètres. 4 كل واحد تيقطع 100 متر. transmettre un témoin هذيك الساعة تيتسمى témoin تيقدروا يصوروا عليه
la bâton cylindrique dans une zone de transmission de 20 متر. بلاصة اللي خاصهم يشونجيو في هذاك التيموان باش يعطي صاحبو محددة هي 20 متر خندويو عليها في الآخر. Les passages de témoins entre athlètes sont millimétrés afin de perdre le moins de vitesse possible. هذيك بلاصة فين عندك الحق تشونجي التوجيه لو باطون محددة باش تكون ما يكونش بيرفورمانس على واحد، فهمتي؟ باش تكون واحد التكافؤ الفرص، حيت واحد تيجري مزيان غيجري مع الاخر ويفوت هذيك البلاصه. داكشي علاش دار ديك البلاصه محدده باش تكون واحد التكافؤ الفرص بيناتهم. لي ريكور دو موند بالنسبه غولي 400. لو ريكور دو موند ماسكولين 4 x 100 appartient à la Jamaïcain en 36-84 depuis 2012. Le record du monde féminin 4 x 100 apparaître au USA en 40-82. Les 400. Sur notre stade moderne, les 400 correspond à un tour de piste complète avec départ en starting block. قلنا 100 200 400 نزيدو عليها حتى هي تكون فيها starting block. Les 400 tient une place à part dans l'athlétisme. عندها واحد البلاصة خاصة. علاش؟ Elle est au carrefour des épreuves sprint 100 200, une épreuve demi-fond courte 800 1500. علاش؟ حيت جات بين لي سبرينغ اللي هما 100 200 400 حتى هي سبرينغ، ولكن جات الوسط تتحتاج السرعة تتحتاج l'endurance. Il est caractérisé par un essoufflement progressif et intense. بالنسبة ل 100 200 تقدر متستعملش أكسجين بزاف، تستعمل لي غيزيرف ديال الفوسفور كرياتين والغليكوجين اللي كاين في الميسك. هنا لا، تستعمل في الأول داك الغيزيرف، لكن داكشي ما تيدومش أكثر، تدوز فيليير إنرجيتيك الثاني اللي هو فيليير إنرجيتيك اللي هو أنايروبي lactique. Essoufflement progressif intense, une fatigue musculaire importante qui rend les fins de course très exigeantes. تكون باش تفيني لو كورس انت غادي بواحد فيتاس ماكسيموم ومدة المسافة 400 متر تكون صعيبة. Les coureurs de 400 soit développé qualité multiple. بالنسبة ل 100 200 تيديفلوبي الفيتاس، بالنسبة ل 800 à 1500 تيديفلوبي l'endurance التحمل. اما 400 خاصك ديفلوبيهم بجوج، لونديرونس لا فيتاس وتحافظ على الفيتاس لا ريزيستونس على الفيتاس فورس مسكولير sans oublier les qualités mentales. Les records aujourd'hui, le record du monde masculin est 43-18 secondes par Michael Johnson et féminin 47-60 secondes par Marita Koch. Pour beaucoup, le 400 est un bon compromis entre la vitesse et l'endurance. Son entraînement est très varié et touche tout le secteur énergétique, tant sur le plan cardiaque que musculaire. علاش مزيان هاد 400؟ حيت عنده بوليفالون، تحتاج فيتاس l'endurance تخدم الكاليتي بزاف، لونطرينمون ديالو ما تبقاش محدودة غير فيتاس، تخدم بزاف د الحوايج sur le plan cardiaque et musculaire. لوجيك انترن. شنو هو اللوجيك انترن ديال الكورس دو فيتاس؟ هادو كنا دوينا عليهم الكورس دو فيتاس ولا لي سبرينت. s'agit de parcourir une distance donnée le plus vite possible. كاع هاد لي كورس تيقطعوا واحد الديستونس اللي هي محددة le plus vite possible. un départ suite un stimulus auditif، كلشي تيكون فيه واحد stimulus auditif اللي هو هداك بيستولي، en créant le maximum de vitesse possible pendant la course et la maintenant jusqu'à l'arrivée dans minimum de temps en vue de l'arrivée. كاع دي زاتليت تيقطعوا واحد ديستونس اللي هي محددة، تيحاولوا بأسرع ما يمكن وتيهدفوا لتطوير هذيك الإنجاز اللي داروا. sur le plan physiologique بلا ما ندويو عليه حيت أغلبية ما تحتاجوش، la brevité de l'effort de vitesse ne permettent pas aux muscles de s'alimenter immédiatement. دوينا عليه filière énergétique خاصك تعرفو اللي هو aérobie à lactique. بالنسبة لكورس دو فيتاس تدخل بالنسبة ل 400 تدخل شوية في اللاكتيك، بالنسبة لكورس دو فيتاس تكون aérobie à lactique، بالنسبة ل 400 تدخل حتى في اللاكتيك. sur le plan technique 4 étapes. le départ اش خاصك دير فيه؟ bon placement sur starting block، خاصك تبلاصا مزيان، réagir vite au signal
pousse, mise en tension préalable des muscles propulsés. خاصك ترياجي للسينيال بطريقة أسرع. mise en tension. La mise en action. Retard dans le redressement de buste. تنوض ديك الساعة نسبق راسي باش نكري واحد ديزيكيليبر تعاوني l'accélération. Accélération progressive, l'attitude du fou. الطبيعة ديال الخطوات اللي تدير. Le course proprement dit maintien de la vitesse optimum. فاش تتوقف تتحاول الهم ديالك هو maintien la vitesse optimum. L'arrivée résistance décélération. ما تنقصش السرعة حتى تفوت الخط. ما تقولش أنا قربت تنقص السرعة. Notons que la synchronisation jambe. Synchronisation jambes reste un élément important dans le maintien de l'équilibre. Garder l'équilibre. Non. هنا تيقول لك بأن لي كورس خاصك لي فوي الطبيعة ديالهم تختلف من كورس لآخر. لو نومبر دو فوي، الطريقة ديال التجري، هادشي مهم. هادشي ما كاين في هاد الفقرة. لي بروبليم فوندامونطو هما بروبليم تيواجهو باش صعيب. réaliser le meilleur rapport fréquence attitude compatible avec un effort intense maximal. دير واحد فريكونس ديال الجري اللي تا عارفة كتمكن باش تبلغ واحد السرعة اللي هي ماكسيمال. Le problème magique auquel le coureur est confronté et qui est aussi un problème de cohérence avec logique interne de l'APS c'est celui de la conservation de vitesse. Problème تواجهو هو كيفاش تكونسيرفي ديك فيتاس ماكسيمال، كيفاش تاكسيليري و ديبار. هادو مشاكل مهمة واللي معروفة. Concernant لا بروميير هادا يقدروا يسولوك البروبليم ديال الكورس دو فيتاس يقول لك واش ديبار اكسيليراسيون كونسيرفاسيون الى مرحله واش هي الاولى ولا الثانيه كما دوينا عليهم هنا. هادشي خاصكم تعرفوا. Concernant la première et selon le niveau de la pratique et de la puissance explosive développée par le muscle, le sprinter devrait être capable d'organiser ses attitudes techniques. استعمل les différentes techniques. هادو هما المشاكل اللي خاصك تعرف كيفاش ديبار فينيش. Les différences entre les 4 courses les plus pratiques faisant partie de sprint 60, 100, 200, 400 هادو معروفين بزاف seront celles abordées ici et sont semblables correspondent les petites différences existent. تقريبا بحال كاينين petites différences permettant de diviser ces efforts en deux groupes. Le sprint en ligne droite qui sont les plus courtes et le sprint en virage qui sont les plus longs. الاختلاف اللي كاين بيناتهم هو في 400 كاين فيراج، الاخرين ما كاينش فيهم فيراج. هنا تكونسيرفي في لين دروات، هنا كيفاش تكونسيرفي في لين دروات زائد في الفيراج. بوان كومين اونتر لو سبرينغ ريغل سون لي ميم، عندهم تقريبا نفس لي ريغل. لي بروميي اي لي بلو سامبل اوكين سبرينتر خدنا لو دروا دو موردر دون لو كولوار دا كوتي، ما عندكش حق تخرج من الكولوار. Le second départ, l'خطأ تيمشيتي. En effet, un sprinter ne doit pas bouger en ordre près. فاش يقول لك près طلع فيكس، ما عندكش الحق تحرك. Le coup de pistolet, celui-ci ne s'en gêne pas quelque chose. Si le starter n'a pas vu le sprint bouger et qu'il lance le départ, ce dernier est disqualifié. دابا ولا واحد الآلات كابتور هما تيديتيكتيو واش تبوتيتي ولا لا، ما عندك ما دير. De nos jours, le starter n'a pas besoin de regarder les coureurs. L'oreille qu'il a dans l'oreille l'informe au cas où un sprinter ne soit pas en position. L'oreille هو داك الكابتور اللي قلت لكم. هادي خاصكم تعرفوها. Principe règle d'action. البرينسيپ ريغل داكسيون باش ننجحو في الجري خاصنا نتعلمو مجموعة واحد أشياء ضرورية، كيفاش الموبيليزاسيون دو لافور مسكولير particulier celle de la partie inférieure هي اللور لي مسكل اللور، حيت هما باش تنجري تقريبا مولي في خادم اللور. متفقين؟ création conservation maintien de la vitesse déclenchement l'action transmission de la force acquis au corps principe de coordination de force placement du corps dans la trajectoire adaptée. ما تبقاش غادي تمشي في خط واحد. coordination باللي يدك ورجلك. كيفاش دوموندي بلوس دو ديال لينيرجي باش تكون بلوس ديفور باش تكون بلوس productivité pardon. Connaissance technique aussi essentielle هادو هما تيسولو عليهم. Départ debout ne pas se trouve à lampe pied gauche
مان غوش افون. ديبار كاينين شي وحدين تكون ديبار دوبو شتي هي واقف تطبق الرجل الكوشية اليد الكوشية. ديبار ستارتين بلوك هو تيكون في هاداك فين تيحطو رجلين باش يكونو محنيين تسمى ستارتين بلوك. Le bloc doit se trouve environ 2 pieds de la ligne de départ. حيت تيبان لك اللعابة تيديبلاسيو هداك ستارتين بلوك كل واحد والعبار ديالو كاين اللي طويل كاين اللي قصير داكشي علاش قالك تقريبا 2 pieds de la ligne de départ. Le bloc arrière doit se trouve environ 3 pieds un demi de la ligne de départ. حيت واحد تيكون الأول رجل ورجل وراه. بالنسبة للأولاني 2 pieds الثاني 3 pieds et demi. Avant Mac, l'épaule se trouve au-dessus de ماشي ديما زعما كتافي فوق اليدي متفقين تكون 90 كتافي فوق يدي. Avant Mac, l'épaule se trouve au-dessus de la main, la position près le bassin s'enlève. باش يقولك بخير تهزها الوسط ديالك هو اللي تيتهز. Le bassin s'enlève légèrement au-dessus de l'épaule et la jambe avant. Le bassin s'enlève légèrement au-dessus des épaules et la jambe avant doit avoir une angulation de 90 كما قلت لكم حتى رجلك تكون 90. Au signal de départ, il ne s'agit pas de pousser le plus fort. هادشي اللي تنغلطو فيه ما تدفعش لو بلي فوق سور لو بلوك مي سون لوفي حتى تتهز ماشي داك الوقت اللي غتطبق فيه واحد القوة على داك ستارتين بلوك باش ترجع لك ديك القوة باش دير ديبار انت ما تضيعش داك الوقت تتنوض انت. لو بلوك مي سون ليف سي بي لو بلي فيت بوسيبل تنزل رجلي لو بلي فيت بوسيبل كيما قلنا جونو كي مونطرو اندوي ان امبيسمون الدومينال فيرتيكال تستعمل لي زابدو في الهزات كل ما هزيتها اكثر كل ما افضل. Lorsqu'on s'approche de la ligne d'arrivée, il faut veiller et ne pas diminuer l'altitude. ما تبقاش تصرا باش تقرب من الخط. شنو هي لا فوي؟ راه قلنا دوينا عليهم في الحلقة السابقة. Impulsion, amortissement, soutien. هادو هما لي ديفيرونت فاز ضروري. Règle sociale. Avant Mac, هنا تيسولوك شنو يعني avant Mac. Correspond à l'installation effective derrière la ligne de départ. Une position quadripédique. شنو هي بوزيسيون كادريبي؟ هي هاديك البوزيسيون اللي تيديرو الركبة في الأرض وحدة طالعة. Avec un genou posé sol, هادشي اللي قلت لكم. Les deux pieds devant doivent être en contact avec le sol. À chaque commandement, les mobilités parfait. Prêt تتحرك وتتفيكس ممنوع تكون تحرك. Et risque pour le recommandement suivant soit donné. Commandement prêt, une position quadripique, on appuie sur les deux mains et les deux pieds obligatoire. ضروري يدك تكون في الأرض. في الأول تتكون رجلي بجوج يدي زائد ركبتي فاش دير بخي تتبقاو رجليك بجوج يديك بجوج. Le signal départ est signal bref sonore pour les coureurs, visuel pour les éventuels chronomètres. Le classement est déterminé par le geste selon l'ordre de passage du bus des participants. Le chronométrage indépendant du classement. Le temps est enregistré en septième de seconde près. Une seule faute départ est autorisée par coureur. كانت شحال هادي 2 دابا ولات faute تتمشي. Ensuite, toute faute départ entraîne la disqualification de coureur. فوالا يا اخوان هذا ما كان بالنسبة للكورس دو فيتيس دو جميع المعلومات عن انستريسمون ديداكتيك الريغل ديالهم سوسيال كاتيغوريزاسيون ديالهم لي تكنيك اش يعنيو اونجو دو فورماسيون كاع الامور تذكرات في هذا الفيديو. نتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اول ما كتفرج في هذه قناه مصطفى او بي اس قناه اللي تهتم باستعداد مباراه التعليم وكل ما يخص هذه الماده ديال التربيه البدنيه. والاخوان ما تبخلوش علينا بجيم وشي كومونتير زوين. اللي ما فهمش شي حاجه ولا بغاني ندوي على شي موضوع يخلي لي تحت في الكومونتير راه اكيد غنجاوبو. كان معكم استاذ مصطفى فاروق من قناتكم قناه مصطفى او بي اس. الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. تشاو.